Ang tini vlog kaya han Thomas hengke haibano o khumno nogo at kasi tini vlog khasinai hino last tabu risnai singiri phai jok pun hare ma bore ni nogo ati khaya balok tuka ekdom ke botaya khobo tabu nang first time chana nai jongo share just ke pun khaya nang nai. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Te Garia ni jotoni khagambai hambai. Ke tini para thangna ni phailai mani se khumlangni ke lamao Garia khumnogoi norok phungnai hne edum naithna chibe bari jongkha ke yang nai di o khumni bung tam saimia haipino bui Garia khumni no se kaisa thare khumsin norok ko kebang ki bari jong no nai thomani nai di wow edum thas ki bari jokha asa ke bubar nai tho ke kusuk sakao tongo ang tini vlog khaya han Thomas hengke haibano o khumno nogo at kasi tini vlog khasinai hne norok phungnai hne ke lori bazaro khe mela sori jong Garia mela haibano norok phunongmandia ya logio cherai jongma pagi kisa bejan pagi ke tabuk ke singo si paraga na onu phia binan kaprao so ke taw thanglai nai nogo ke ya hne baba hai hla kaham na tongbai happy Garia tahu salah sini lagi lama Chini nok ni lama, kecil saja. Sok khai cha, tak khai tau bay, kaham da tau bay, di pisau. Gogo sok khai kita, gogo. Awang sunya gira na tabu kisa, iko. Riwato aja mato bono foto buza si mato bono kisa foto budi hinsa jong foto bunya gena do yang awang sunga nai mani yang bono foto buzang na hai mato ti fubo ke bon ta foto bula gera nai aji ba ma ya sau belai last ni obo sukanya na siapa last tabu risnai risnai beri siapa dah lah, beri siapa sih di bay, hai, kaham datang bay, hum, Nailah, buat bini buting tu ha, hamzah hai lah, nanti bangkai dong nanya dah, buka, bas mama, nak kere, salah kah? Mami sengaja, mami ya. Angkai jangan nonton kere, nari ani sengiri lah kacau apa? Sengiri kacau apa hari? Dah dah di le. Kere ni, dah nusi situ tiada ni. Nunggu main tu nak kita. Hainohai kaham jotoni te Garia ni kaham hainohai ya faro ge chung tabu khe awang khaina bagai bo khlai rok ready khai tonjak khai na wngkha awang bagai hwngkhe iko yang go kaham no gna koekta khaijak
yang ama khai tongo tini Garia ni awang chalai hanai awang bangai ke yang naithok ke no mangkhana ekdom awang ni bangai ni bokrok thaske khlaijak yango iko no amani awang bangai hen naithok ekdom bokrok naithok ke khlaijak iko je tabo abono awang bangai khaimani pore dekbo rui ruknai hingke norok haikeno joyawi nai tongni rugi tongwi ko rugi to khatai ko kuna bagi mana bagi simpul box he chicken mui obor dekti selja dipili yang ke oke to mai ko iwam khubia tok bukur tok ni kata kuti obo rok project oke isa sa wahan mosjen thanya hanai oke yang khe pia obta manai lagi na oke iko mui asuk no gaitini Garia ni kita bok tuku khai musu ke chalainya sing khara ada bia yang ke awang iko awang kali tuwi hege iko tabo awang chuwan chalainya nai jobo iko nai je awang jauh norok biang hasung ba orang nasung tahu yang yakung boy anya kung naharon te kisa yang ke mui rok ki hebe kya bahaya wai to khada hare Garia dino asu balu khai ekdom Garia dino wati khaya balu suka ini wati phai jong ko ekdom kholo mui tong mani jora wono wati phaye aram nangai thaga thanda tabu ke Garia puja ni jotono mai rok tirok chalai awang chuwan rok chalai thanda nang hanai tonglayu iko tabu anu ruphai je ye guys ang norok no uncommon mui song khunungnai hini mane abo tini Garia puja ni bagai belai busy ni bagai phunuk mandia ke norok ni bagai ang next video uncommon tuwi jongo belai no uncommon ekdom ke bocaya khobo tabu nang first time chana nai jongo ke norok nubi manana please norok khaipono an video no subscribe khaji like khaji share khaji tei share just ke pun khanya nang nai ang uncommon khana video tuwi jongo asung ma ke tabu ang nanggra nai ko juice thanda ke nang nagana awang samani kango belai thanda Kya sunani koimu please share khanyan ta fogdi